ที่สถานเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยดรอโลนาฟิชเชอร์คัมเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยได้แถลงข่าวเกี่ยวกับสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่ตะวันออกกลางที่ส่อเขาจะยืดเยื้อและส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจและพลังงานของโลกโดยเอกอัครราชทูตอิสราเอลได้กล่าวบางช่วงบางตอนว่าชาวไทยที่ได้รับผลกระทบจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้นควรตำหนิอิหร่านเนื่องจากอิหร่านจงใจสร้างความปั่นป่วนต่อเสถียรภาพของตลาดพลังงานคนไทยควรจะไม่พอใจอิหร่านได้โจมตีแหล่งน้ำมันในซาอุดิอาระเบียโดยไม่มีการยั่วยุใดๆทูตอิสราเอลกล่าวเพิ่มเติมว่าอิหร่านกำลังใช้ทุกเครื่องมือหรือทุกไพ่ที่มีพวกเขาไม่ได้สนใจเสถียรภาพของโลกจริงๆพวกเขาไม่สนใจแม้แต่ประชาชนของตัวเองแล้วจะมาสนใจประเทศไทยทำไมเมื่อถูกถามว่าสงครามกับอิหร่านจะดำเนินต่อไปอีกนานเพียงใดฟิชเชอร์คัมกล่าวว่ามันจะดำเนินต่อไปตราบเท่าที่จำเป็นเพื่อกำจัดภัยคุกคามที่เป็นภัยต่อการดำรงอยู่และเป็นภัยถาวรจากอิหร่านในการโจมตีอิหร่านนะคะอีกปัจจัยที่มั่นใจว่าระบอบอิหร่านเนี่ยใช้ทุกช่องทางในการโจมตีเนี่ยเป็นเหตุผลนะคะว่าทำไมถึงต้องมีการเปิดปฏิบัติการให้เร็วที่สุดและไม่ทราบว่าสงครามนี้เนี่ยจะยาวนานแค่ไหนนะคะแล้วก็หวังอย่างยิ่งค่ะว่าจะสามารถเปลี่ยนแปลงในเรื่องของระบบการปกครองในอิหร่านได้มีการเชื่อมั่นว่าระบอบนี้เนี่ยทำลายอิสราเอลแล้วก็เชื่อมั่นว่าการลงมือโจมตีภัยคุกคามของอิสราเอลจะสนับสนุนกระบวนการเปลี่ยนแปลงการปกครองในอิหร่านเป็นเวลาที่คนอิหร่านเนี่ยจะได้มีการกำหนดชะตากรรมของตัวเองภัยคุกคามที่เราเห็นตอนนี้คือการแต่งตั้งลูกชายของคาเมเนอีซึ่งถือเป็นการยืนยันแม้จะไม่มีความชอบธรรมแต่อิหร่านยังยืนยันในทิศทางเดิมยังคงเดินหน้าในการทำลายล้างอิสราเอลซึ่งก็ต้องมีการเข้าใจกันก่อนว่าลูกชายของทางคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของทางอิหร่านที่ถูกลอบสังหารไปนั้นจะสานต่อความโหดร้ายและความรุนแรงของพ่อซึ่งถือเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนว่าอิหร่านจะไม่เปลี่ยนแปลงนะคะmissiles, ballistic missiles, and this means that ก็เป็นบางช่วงบางตอนของการแปลให้คุณผู้ชมฟังนะคะสำหรับในส่วนของเอกอัครราชทูตอิสราเอลประจำประเทศไทยคุณอโลนาฟิชเชอร์คัมนะคะก็วันนี้มีการแถลงข่าวกับทางสื่อมวลชนซึ่งใช้เวลาในการแถลงเนี่ยราว1 ชั่วโมงนะคะคุณผู้ชมbasically went bankrupt and could not supply food, could not supply fuel, could not provide its own citizens with their basic needs, has transferred and diverted all its resources, even now when it is weakened, in order to destroy Israel and to supply the proxies with arms and with money. So we found out that we have a little chance now to act. So that was part of the reasons. Another one is that we understood that this regime would use any tool it has to destroy Israel, and especially in a moment when it is with its back to the wall. And this is why we had to act as soon as possible and to act now together with the United States. Now we do hope that with this attack, that we don't know yet how long it's going to take, we will also facilitate the process of regime change in Iran. As we believe that the regime itself wants to destroy Israel, of course this is part of the permanent threat. But we do believe more than that this is a long process that has to be taken by the Iranian people, meaning that by acting now against the threat coming to Israel from Iran, we are facilitating the process of a regime change in Iran as well, and this is a great opportunity for the Iranians to take their destiny in their hands. Now I would say that the existential threat is part of the current regime. Unfortunately, what we saw yesterday is the appointment of the son of Khamenei as the supreme leader of Iran. This means that the government, the regime in Iran does not have a second thought, in spite of the fact that they have lost all legitimacy, internal and external legitimacy.
They don't have second thought about the direction that they are going to take. They will continue with this direction of destroying Israel, because we have to understand that the son of Khamenei is the continuation of that regime. He is the one to enforce the vision, the brutality, and the cruelty of his father. So this is mostly a symbol for us that this direction will not change. Now, Iran chose the operation, the Israeli-American operation was very clear. It was against Iran. It was not against any other country, Iran, and against the regime of Iran, of course not against the Iranian people. And what we have seen is that Iran chose by itself to expand the conflict and to turn it into a regional conflict, meaning by attacking and aggressing about maybe the dominance ambition, using the words of the last question of Iran. I would like to mention not only that they attacked countries that did not provoke them at all, like the neighboring countries, they've also attacked Shiite countries like Azerbaijan and others, which means that it's not a war between Muslims and Jews or Muslims or Christians. This is something much more profound that has to do with the character of this regime. Its character, aggressive and fanatical character of this regime. When it comes to the economic repercussion of this impact, if I would have to say it very bluntly, that I have to be upset with Iran. And I'll give you two examples. First of all, it was Iran that decided to attack an oil field in Saudi Arabia. Again, this is not retaliation. This is not attacking American bases or Western bases in Arab countries. This is attacking targets in the Gulf states without any provocation, and especially those that I would determine or as economic infrastructure, knowing that it will have an impact around the world. The second example is, of course, the threat on all the ships that go through Hormuz Straits. I think that Iran is using all its tools, all its cards to affect the world as much as it can. And it has some economic cards, and it is playing with this card because this government, this is exactly the character of this regime. They really don't care about the stability of the world or the well-being of the world. They don't even care about the well-being of their own citizens and about the economic impact of the war on them. So why would they care about Thailand or about any other country in the world? They want to have an impact. They want to affect the world. They want to affect the economic situation around the world, and they are using all their tools, whether it's the access to the Hormuz Straits, or whether it would be attacking the oil fields in neighboring countries to cause the rise of price of oil. So for us, it's only another example of the character of this regime. Okay, thank you so much, Ambassador, again. So, from Bangkok, so I would like to ask about the Thai laborers again. As right now, Thailand has temporarily stopped the deployment of the Thai laborers to the Middle East because of the conflict. So, under this policy, will it affect Thailand and Israel's relations in terms of the labors, because mostly because Israel is one of the main destinations that Thai labor has been exported to, and right now the Thai government decided to delay that or until the situation become much more stable or eased, and will the Israeli government will source other source of the labor from somewhere else, and how it will affect the future or
the upcoming the futures of the Thailand-Israel's collaborations in terms of this area. Thank you very much. Good morning, Ambassador. I'm Kanokwan from Bangkok Business Newspaper or Krungthep Thurakit. My question is, as you said that the war will last as long as necessary until you eliminate the existing threat from Iran. Last night, President Trump said that the war will end very soon, but not this week. So, whom the international community can trust for the end of the war, United States or Israel? Thank you. Okay, Yes, please. Sorry. okay, Tapani from the reporters, I will ask in Thai. กรณีที่มีข่าวว่ามีการใช้ฟอสฟอรัสในการโจมตีอยากจะทราบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้กับ2คือว่าฉลองครบรอบ 5 ปีท็อปนิวส์แจกหนักจัดใหญ่ตลอดทั้งปี 2569 ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้ง พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปแบบจุกๆ รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท เพียงสมัครสมาชิกท็อปแฟนท็อปเมมเบอร์ปีละ 5,000 บาท รับทันทีกระเป๋าเดินทางและเมมเบอร์การ์ด สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมโทร 02-481-5677 หรือ Line @topshoppingมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ